Хәерле көн, хөрмәтле укучылар, дуслар. Сәлам барыгызга. Һеҙҙең менән бөгөн Аҫылташ башҡорт телендә дебат уйындарының финал уйыны башлана. Барыгыҙға ла сәлам. Камераларығыҙҙы тоҡандырыуығыҙҙы һорар инем. Һәм бөгөн 14 декабрь 2020 йыл һәм беҙҙең менән бөгөн 4 команда уйнай. Ул да иһә беҙҙең Сыңрау Торна командаһы, Батырҙар командаһы, Йылмайликтар һәм Рухлы егеттәр командаһы. Әйтергә кәрәк, бөгөн беҙгә бәйләнешкә Дыуан районынан бәйләнешкә сыҡҡандар, Учалы районынан һәм Октябрьский ҡалаһынан. Ә инде Сыңрау Торна командаһының бер уйынсыһы Нәркә Солтанова, ул да иһә ғөмүмән Орленок лагерынан бәйләнешкә сыға. Дуҫтар, тәү сиратта барығыҙҙы ла башҡорт теле көнө менән тағы ла бер ихлас тәбрикләйем. Һеҙ иң-иңдәре, иң шәптәре бөгөн ниһайәт был этапҡа килеп еттегеҙ. Ошондай байрамда матур итеп уйынды үткәреп ебәрергә яҙһын. Һәм беҙҙең уйынды башлайбыҙ. Әҙерлек тамам. Һеҙгә сығыш яһар өсөн һәр бер уйынсыға 4 минут ваҡыт биреләсәк. Ә инде бөгөнгө беҙҙең уйындың темаһы ул да иһә йәнә башҡорт теле йылына бағышлап киләһесә яңғырай. Был палата башҡорт теле йылына бағышлап уҙғарылған проекттар уңышлы үтәлде тип иҫәпләй тигән тема бирелде. Һәм шулай итеп беҙ уйынды башларға әҙербеҙ һәм беренсе һүҙҙе асыусы хөкүмәт командаһы Сыңрау Торнаның беренсе спикерына тәҡдим итәбеҙ. Һеҙ әҙерме? Әҙер. Рәхим итегеҙ, ваҡыт башланды. Һаумыһығыҙ, мин Солтанова Нәркәс булам, беренсе башҡорт лицейының 10 класс уҡыусыһы. Бөгөнгө көндә асыусы хөкүмәттең премьер-министры буламын. Һәм үҙемнең һүҙҙәремде күренекле журналист Мәрйәм апай Буракаеваның һүҙҙәре менән башлайым тигәйнем. Тел ул кешенең ағзаһы. Әгәр дә кеше үҙ телен белмәһә, тимәк, быны ихтиразлыҡҡа тиңләргә мөмкин. Әллә нисә мең йылдар буйы килеп еткән башҡорт телебеҙ бөгөнгө көндә юғалыу кимәлендә тора. Әлбиттә, башҡорт теле бөгөнгө көндә йылы тамамлана ваҡытында килеп етте. Әммә был беҙҙең ҙур эштең башы ғына. Шуныһы ҡыуаныслы, хәҙер беҙҙең йәштәр башҡорт телен ихлас өйрәнәләр. Башҡортостанда ғына түгел, ә сит региондарда ла был хәл күренә. Башҡорт теленең үҫтерелеүе буйынса быйылғы йылда күп эштәр башҡарылды. Ул Рәми Ғариповтың тыуған көнөнә арналған флешмобтар, этнодиктанттар, тоталь диктанттар тик үҙ илендә йәшәгән башҡорттарға ғына түгел, ә бөтөн ер шарындағы башҡорттарҙы берләнештерҙе. Шул уҡ башҡорт бренды әйберҙәре, этно әйберҙәр, милли кейемдәр халыҡ араһында бик үҫелде инде. Шулай. Әле ваҡыт бар, 2 минут ваҡыт һөйләй алаһың. Минең предложением шулай булар ине. Мәктәп телевидениеһын тәҡдим итер инем. Һәм балалар баҡсаһына башҡорт төркөмдәренең тергеүҙәрен башлар инем. Тик ул ныҡ кәрәк тип уйлайым үҙемсә. Һорауҙарығыҙ булһа, рәхим итегеҙ. Рәхмәт фекерегеҙ өсөн. Һорауҙар булырмы Нәркәскә? Һорауҙар күренмәй. Улайһа, ҙур рәхмәт Нәркәс сығышың өсөн һәм беҙ артабан дауам итәбеҙ. Киләһе һүҙҙе беҙ асыусы ҡаршы сығыусылар командаһы, йәғни Батырҙар командаһының беренсе спикерына тәҡдим итәбеҙ. Һеҙ әҙерме? Эйе. Ваҡыт башланды, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, мин Батырҙар командаһының беренсе стикеры Тимаш Станислав. Минең фикерем буйынса, был проекттар үтәлмәгән, сөнки күп һүҙлектәр сығарылмаған.
башкорт теленә багышланган китаптар атакы вакытта азрак сыга башланы. Шигырьләр бәйгеләрен уздыралар, ләкин ул мәгълүматты таратмайдар. Шуңа күрә катнашучылар унда аз һәм башкорт телен тарату азрак. Күп мәктәпләрдә башкорт телен укыту сәгатен кәметәләр. Укытучыларга каршы килүсе юк һәм уларның фондары кәмәй. Балалар өчен хәзерге вакытта үстерү уеннары юк башкорт телендә. Башкорт күп кешенең башкорт теле турында сораудар килеп сыга. Ләкин улар уга җавап таба алмыйлар, чөнки башкорт теленә багышланган сайтлар азрак. Төп җавапты үзеңнең сорауыңа таба алмыйсың. Һәм интернетта утыра башласаң, күп сайтларда дөрес җаваптар юк, чөнки анда ялгышып язырга мөмкин. Минем үзләрем тамам. Dur рәхмәт, Станислав. Станиславка һораулар булырмы? Һораулар күренмәй. Елмайлыктар, микрофон яндыргайны. Әллә һорауыгыз бармы? Һаумыгыз, без Елмайлыктар командаһы булабыз һәм безнең киләсе һораулар шундый. Буны батырлар әйтеп китте, катнашулар безнең әдәйдәктәй. Әмма без алай түгелмәйбез, чөнки без бу елда, ошондый елда без күбрәк катнашырга тырыштык һәм без монда бөтә булган конкурсларда катнашырга тырыштык. Һәм безнең мәктәптә киресенчә ондай бына саралар күбәйеп китте. Һәм бына интернетта бик күп сайтлар бар. Уларны кирәклеген табырга гына кирәк һәм күбрәк китап укырга кирәк. Әмма теләк булса, башкорт телен өйрәнергә була. Һәм һезнең һорауыгыз ниндәй? Ничек яңгырай? Кирәкле сайтларны табырга кирәк. Таба белер кирәк. Бу һөйлә, һорау, нимә дип һорайһығыҙ һеҙ батырларҙан? Кирәкле сайтларны таба белер кирәк. Уларның әйтәсе килгәндер, безнең дөрес әйтмәү, чөнки сайтлар күп әйтәсе килгәндер уларның. Ләкин мин улай дип әйтмәс идем. Азакы вакытта без үзебез дә күп катнаштык төрле бәйгеләрдә, чөнки җаваптар таба алмадык. Азакынсы Акмулла олимпиада узганда без уны үткәстен сораударга җаваптар эзләгән идек, ләкин таба алмадык күпсенә. Һез китаптар укыдыгызмы? Бөтен китаптарда ла бар. Китаптар укыйбыз, без күп укыйбыз. Ләкин бөтен китапты табып булмый. Әмма һез укымаганһығыҙ, вот нинди китаптар укыдыгыз? Һуңғы һорау булды һәм һеҙҙең яуабығыҙ? Так, батырҙар командаһы. Һеҙҙең яуап булырмы был һорауға? Ниндәй һорау? Ниндәй китаптар уҡынды тип һоранылар һеҙҙән? Ҡыҙҙар. Оҙон баласаҡ. Безнең колледжда булган китаптарҙы уҡыныҡ һәм мәктәптәрҙән бөтә кластарларныҡын уҡып сыҡтым. Чөнки мин был олимпиадаларга катнашмадым. Бына хәтлемдә уҡыған булды.
Төрле әсәрләр укыган булды инде, булмады дип әйтеп булмай. Тагын нимә әйт? Вакыт әмма тамам сықты. Һәм без артабан дәвам итәбез. Һәм безнең киләһе спикер ул да иһә безнең сыңрау турына команданың икенче спикерына тапшырабыз. Ягъни урынбасары премьер-министрның. Һез әзерме? Һаумыгыз, мин Мөхәммәтшин Алия, премьер-министрның урынбасары булам. Бұл палата башкорт теле йылына багышланып үткәрелгән проекттар уңышлы булды дип исәпләй. Бұл ел Башкортостанда башкорт теле йылы дип игълан ителгән ине. Бұл ел һәрберебезне рухи яктан байыткан сагау-саларга бай булды. Әлбиттә, туган телебезгә арналган саралар бер көн менән генә сикләнмәй. Бұл байрамга әзерләнек күптән башланды. Безнең мәктәптә лә башкорт теленә арналган саралар «Мәңге яша башкорт теле» девизы менән башланып китте. Тәнәфестәрдә башлангыч класс укучылары башкорт халык уеннары уйнадылар. Һәр укытучы үзенең укучыларына кызыклы мавыктыргыч итеп класстан тыш дәрес үткәрде. Бұл пандемия арасында ла күп кенә дистанцион форматта үткән конкурстар катнашып торабыз. Мифтахетдин Акмулла ижадына арналашкан диктант, совет дипломаты Карим Хакимовка арналган викторинала катнаштык. Күренекле замандашыбыз Башкортостандың алтын тауышы диктор Ахат Мортазин истәлегенә арналган «Диктор тауышы» дигән муниципаль онлайн сара үтте. Яшь дикторлар нәфис һүз осталары баһалама комиссияһына этномәдәният һәм туризм турында телевизион реклама ролигын күрәтте. Бүген 14 декабрь калабызның гаилә магнит сауда комплексында мәгълүмат күңел асыл саралары оештырылды. Йылыбыз емешле булды. Рух, иман кебек сифаттарга ия булган балалар арасыннан бәлки касандыр бөек шагыйрьләр, язучылар үсеп сыгыр. Минең сыгуым рәхмәт, игътибарыгызга рәхмәт. Сыгышым тамам. Сораулар булырмы? Сораулар юк шикелле. Улайга dur рәхмәт сыңрау торналарга. Без артабан дәвам итәбез. Хәзер безнең сыгыш яусы спикерыбыз ул да иһә асылсы каршы сыгышларның икенче спикерына һүзне тапшырабыз. Һез әзерме? Әзер. Минең исемем мин Рәхмәт Байрас, асылшы каршы сыгышларның икенче спикеры. Мин үземнең иптәшемә кушылып әйтәм килеп үткәне. Хәзерге вакытта безнең башкорт теле алга сигеше әдәйле, чөнки бигрәк тә бәләкәй сактандан бирде уже бәләкәй сактандан бирде башкорт теле әдәйеп килә. Чөнки балалар садиктарга баралар битендә. Һәм анда улар башкортча сөйләшмәйләр. Чөнки тик урыс теле генә күбрәк әйтергә була. Бөтәһе урысча сөйләшергә тырышалар. Һәм телевизор караган вакытта ла анда балалар башкорт мультфильмнарын карамайлар. Тик урыс анда кызыграктарын карарга матышалар. Шуңа күрә мин уйлайм, шулайрак барһа, тагын да башкорт теле югалырга мөмкин. Чөнки
бигрәк тә башкорт теленә бигрәк әҙ аҡса күсерелә, әҙерәк аҡса бирелә, китаптар яңы китаптар сығарыр өсөн, яңы йылдан-йыл беҙҙең шәхестәребеҙ әҙәйеп килә, яҙыусыларыбыҙ, һәр кешеләр күбеһенсә үҫкәс башҡорт яҙыусыһы булаһы килмәй, һәйбәт бер инде эшкә керергә маташа. Уҡыған ваҡытта ла улар үҙҙәренең дуҫтары менән һөйләшкән ваҡытта урыҫса һөйләшергә маташалар. Арттан үҙҙәренең иптәштәренән артараҡ ҡалмаған өсөн. Шулайыраҡ минең фекерем бөттө. Һорауҙар бармы? Бына һин әйттең, башҡорт теле юғалыу өҫтөндә тора тинең. Бына һин үҙең башҡорт телен һаҡлар өсөн нимә эшләйһең? Иркәң менән башҡорт телендә һөйләшәмме? Мин һөйләшәм, мин бөтөн ерҙә лә һөйләшәм. Мин колледжда йөрөгән ваҡытта ла башҡорт телендә һөйләшергә маташам. Татарҙар булһа ла, урыҫтар булһа ла. Апаларға анда башҡортса яуап бирмәйем инде. Былай үҙем татарҙар менән бергә һөйләшкән ваҡытта башҡортса һөйләшәм. Улар мине өйрәтергә маташалар, татарса һөйләш тип, тегеләй һөйләш тип. Мин өйрәнмәйем, үҙемсә әйтәм. Юҡ, мин башҡортмын, шуның өсөн башҡортса һөйләр кәрәк. Ярай, яҡшы. Тағы ла һорауҙар булырмы? Мына минең һорауым бар ине. Һин Аркас? Һеҙ әйткәйнегеҙ, конкурстар әҙ тип. Алар әҙ түгел бит, ысынлап та алар күберәк. Һеҙ үҙегеҙ әлбиттә белмәйегеҙҙер. Һеҙ ул конкурстарҙа вообще ҡатнашағыҙмы? Улар бар, біз юҡ тип әйтмәйек. Уларҙың мәғлүмәттәрен таратмайҙар. Берһе белмәй ул конкурстар булғандарын. Күп конкурстар үткәрелә, сөнки без менә үҙебез ишетмәй ҡалабыҙ улар тураһында. Берһе лә әйтмәй, икенсе яҡтарҙан да. Рәхмәт. Так, тағы башҡа һорауҙар булмаһа, беҙ дауам итәбеҙ. Эйе, тимәк, ҙур рәхмәт Батырҙар командаһы, Сыңғыра торна командаһына. Беҙ хәҙер ябыусы хөкүмәткә күсәбеҙ. Ул да Йылмайлыҡтар командаһының беренсе спикеры. Рәхим итегеҙ, һеҙ әҙерме? Бағыт башланды. Һаумыһығыҙ, мин Йылмайлыҡ командаһының икенсе спикеры. Һәм ошо йылға арналған бик күп саралар үтте, һәм улар бик уңышлы. Бик күп милли костюмдар кейемдәре тергелеүҙе, һәм улар беҙҙең киләсәк өсөн бик мөһим. Сөнки киләсәктә беҙгә үҙебеҙҙе брендингта күрһәтергә кәрәк. Һәм ул үҙенсәлегебеҙҙе асып бирә. Һәм бына башҡорт телен тарҡатыу өсөн бик күп нигәр үтте, онлайн проекттар. Һәм бына хатта минең беҙҙең мәктәптән уҡытыусылар да ҡатнашты. Һәм минең бына Татарстанда апайым йәшәй. Ул бына үҙе башҡортса бик һөйләшеп бармай ине. Һәм минең менән бына хәҙер телефондан менә шылтыратҡанда башҡортса һөйләшергә маташа. Һәм Мифтахетдин Аҡмулла шиғырҙарын ятлау саралары үтте. Һәм бына Рауль Бикбаев, Зәйнәб Бишева, алар бөтәһе уҙғарылды. Һәм бына ул бөтә проекттар беҙҙең заманға бик талап ителә. Минең сығыуым тамам. Һорауығыҙ бармы? Рәхмәт, Лариса. Һорауҙар булырмы? Батырҙар командаһы әңгәмәләшә, һорау бирергә уйлайҙармы?
Һин әйтеп киткәнең милли әйберләр тураһында бит инде. Әйбер киемдәр тураһында. Милли киемдәр тураһында. Хәзерге вакытта бит инде улар менә һин бит үзең киеп йөрмәйң бит инде. Тышта йөргәндә, мәктәпкә йөргәндә улар бит инде сорна бүтә бит инде. Уларды сыгармыйлар хәзер. Айы. Бына Заказ буенча мода сықты. Башкорт милли киемдәрен бына ниләр орнаменттар, бына хәзер безнең кызлар мәсәлән түшелдерттәр заказга эшләйләр һәм бына безнең Ырлыйда мәктәптә шундый ни хобби асылды. Бөтә кызлар бына хәзер үзләренә сәсләнә ниләр куйды. Солпылар куялар һәм түшелдерттәр бөтә заказга эшләй. Аларды бына эзләп табырга гына кирәк. хәзер бит заказ ясарга да кимәт, акча кирәк бит әйбергә. Уларны кимәт бындай киемгә карай. Юк, алар бына 5 тиңдәр барһаң, алар эзләп табыла ул, табыла. Һез кайда яшәйгез? Менә без Без менә үзебез менә заказ иткәндә безнең 2 костюм 10 мең тирәсенә сыкты. Минемчә ул бик кимәт булып чыга. без апаларым бергә Кайһы түшелдеректе менә Дианаман икебез дә эшләп караганбыз. Без урып менә мәктәптән һуң калып, бына класста итәбез дә һәм кайһы бына аксаларда алар булай да сатыла. Анда ысына аксалар кирәкмәй. Хәзер алар бына смешные цены тигән магазиннарда бик күп алар. Барып карарга гына кирәк аларны. Ярай, рахмәт. Бuna сыңрау торналар Нәркәс байна берле кул күтәрәйне, Нәркәс. Мин яклашайым дигәнем, мөмкин булһа инде. Әйдә, кара. Мына егетләр каршы һорау һораналар инде. Ничек һез ул элементтарны табагыз? Әлбиттә, мына мин үзем һыргалар йөртәм. Әле бында йөртмәйм инде. Әлбиттә, мәктәпкә кергә мөмкин. Ул һыргалар разрешается инде. Шан менә әле кадәр сәсте икеннән үргәндәр. Ул шул башкорт орнаменты кебек дип әйтеп булмый инде. Ну, шул башкорт милли киеменә керә инде. Шул ук кызлар әйтеп киттеләр орнаменттар. Аларды үзеңдә тегеп була. Әлбиттә, магазинда ла табып була. Шан мин менә үзем уксымын. Традиционный уктан атам. Һәм ул шуңа әлбиттә милли кием кирәк. Конкурска милли киемһез һине үткәрмәйләр дә. Мин ул милли киемде бер кайдан да заказывать итмәдем. Үзебез тегеп алдык. Шуңа ул бик проблематика түгел инде. Рахмәт, Нәркәс, өстәлмә фикереңез өчен. Һәм безнең вакыт барыбер тамамланып бара. Без киләһе спикерларга күсәбез. Ул да безнең ябылсы каршы сыгышларның беренче спикеры Рухлы егетләр командаһына бирәбез. Әдерме егетләр? Әйе, әдер. Вакыт башланды. Һаумыһы, мин Дыуан районы Республика лицей интернатының 10 класс укучысы Абдуллин Рөстәм. Бұл темаға мин каршы сыгам, чөнки күп проекттар безнең Башкортстанда үзенә не окупили. Например, хәзер пример килтерәм. Халыкара диктант 20 елда булгайны. Башкорттар анда диктант язгайнылар. Шул диктанда 300 мең кешеләр язгайны. Әмма был цифрлар бигрәк әз. Чөнки безнең Башкортстанда 4 миллион яшәй. Башкорттар безнең примерно 1 миллион. Шуңа не был цифрлар күбрәк булмагайны. Шуңа мин уйлайм, ул күбрәк булмагайны, чөнки был диктант бер кешеләргә әйтәм кирәкмәй. Икенчеләргә ул был информация эләкмәне. Тагын был проектка нисә акча бүленгән. Ул һәм был проект үзенә не оккупировал,
не оккупировал, короче, в общем. Шунан айтам келе коронавирус турында. Менә коронавирус булгайны. Беләм, ул рекламаларда телевизорда булгайны. Инструкциялар бирелгәйне, әмма был әз генә. Шуңа шундый вопрос сыгарам. Нигә коронавирус турында һәйбәт проекттар сыкманалар. Беләм, сыккайнылар, әмма алар күп булмагайны һәм кешеләргә барманы, не дошло, то есть. Һәм әйткәндәр балалар турында садиктарда. Не алар рус телдә һөйләшәләр, чөнки проекттар башкорт турында. Әмма булһалар да аларды ягынан әйткәйнем, аларга бер кемгә дә кирәкмәй. Һәм алар не оккупируют. Шуңа мин уйлайм, бу проекттар бу бесполезно әйтмәйм, әмма аларды доработать итәргә кирәк. Минем үзем булды вопростарга. Һораулар. Рахмат. Һораулар булырмы? Айда, Наркас. Мына һез әйтеп киттегез, диктанттың статистикаһы буенча күп кеше язманы тилендә. Һез менә аны кайдан беләгез? Күп кеше мына әйтергә мөмкин, телевизор аша яздылар, регистрацияны үтмәенчә. Алар тик үзләре өчен генә яздылар. Әлбәттә, алар язгандар бит аны. Алар аны тыңлагандар. Һез шуны ничек әйтәрлегез? Ул регистрациянан үттеләр һәм результаттар булгайнылар. Ул чистый статистика. Мөмкин. Явапка ярдәм итешегә. Да, Флорид әйтеп кара. Менә һез әйттегез, результаттарды без полностью белмәйбез дип. Ул бөтә результаттар виз катнашучы кешеләр турында. Менә һез үзегез генә доказывать итәгез, что ярты кешеләр телевизионныйдан катнаша. Шуның өчен ул бөтә проекттарда кешеләр катнаша алмай. Без менә регистрация өчен. Һәм менә бөтә нәмәкәйләр, хәзер проекттар, уларның бөтә компьютерны менә фиксируется итә программалар менә. Ул виз программаларда кешеләр бит шутталып тора, нисә шул проектта участвовать иткән. Менә кешеләр язгандар, улар участвовать итә алмай, чөнки улар регистрация үтмәгәннәр. Регистрация үтер өчен ул менә хәзерге проекттарда безнең дистанционно, безгә интернет кирәк. Акайдә менә авылларда интернет юк, мәсәлән менә. Шулар менә. Рахмат. Тагы һораулар булырмы? Тагы бер һорау. Шуны уңышлы үтер өчен нинди кәңәш кертергә дине? Яңа мөмкинме? Нисек кирәк аңлатырга безне? Мына шул диктанттарды уңышлы үтер өчен нинди кәңәш кертергә дине һез үзегез? Был бөтен нидер безнең башлыктардан менә кайрайдар менә нисек менә башлыктардан. Улар бөтен менә үткәрә. Менә проекттарды улар бөтен нидән өстән килә. Шулар. Без баны итә алмайбыз. Без авылдар, авыл малайлары, авыл кешеләре. Без эштә алмайбыз дигән. Шуны. Рахмат. Тагы сыңрау турынан бер спикеры һорау. Егеттәр, һез үзегез диктант язууда катнаштыгызмы? Бигрәк тә катнаштык без. Минең атайым менән иркәм, әсәем, атайым бергә яздык без. Без регистрацияны үттек, без вис фото төшереп, нисек яздык. Шуны ибәрдек без. Вакытында ибәрдек. Аңлашылды. Так, демәк без артабан күрсәбез. Хәзер безнең һуңгы спикерлар сыгыш яһай. Демәк, һүзде
Ябылсы хөкүмәттең һуңгы спикеры Йылмайликтар, һуңгы дип әйтәти. Әле беренче спикер гафу итегез. Беренче спикерына бирәбез, тапшырабыз, Йылмайликтар командаһы. Һаумыһығыҙ, мин Дыуан районы Республика лицей-интернатының 9 класс уҡыусыһы һәм беҙ Йылмайликтар командаһы. Һәм беҙҙең маҡсат бөгөнгө теманы яҡларға. Башҡорт теле йылына арнап уҙғарылған проекттар бик уңышлы үтте. Урал батыр эпосын һөйләү конкурсында 200-гә яҡын кеше ҡатнашты. Беҙҙең мәктәптә лә ҡатнашыусылар булды. Һәм мин дә ҡатнаштым. Финалға үтте. Әммә техник сәбәптәр арҡаһында финалдың үҙендә ҡатнаша алманым. Ләкин беҙҙең мәктәптең 1-нче класс уҡыусылары йәш күбайырсылар номинацияһында еңеүселәр. Шулай уҡ Аҫылташ проекты бик уңышлы тип һанайым. Сөнки беҙ үҙебеҙҙе әйтергә, иҫбатларға өйрәнәбеҙ. Шуның менән минең һорауым тамам. Минең сығышым тамам. Һорауҙарығыҙ бармы? Эйе, һорауҙар. Һорауҙар булмаһа, батырҙар команда һорауҙар бирергә теләмәйме? Ярай, артабан дауам итәбеҙ. Тимәк, беҙҙең хәҙер рухлы егеттәр командаһына тағы ла бер һүҙҙе бирәбеҙ һәм унан тамамлайбыҙ. Һеҙ әҙерме? Эйе. Рәхим итегеҙ. Хәйерле кис. Мин Дыуан районы Республика лицей-интернатының 10-нчы класс уҡыусыһымын. Мин һуңғы спикер. Бына беҙҙең тема бигерәк актуаль. Но мин үҙем тема менән бигерәк килешеп бармайым. Беренсенән, менә был бөтә проекттар бөтә яҡта үтте, бөтә школаларҙа. Менә мин әйтеп китәм килә. Балалар баҡсаһында буйынса бер проектта үтмәне, минең ҡарауысымда. Һәм проекттар менә, беҙ әйтеп китте, минең иптәшем Рөстәм әйтеп китте, менә халыҡ-ара диктанты. Анда 300 мең кеше ҡатнашты. Шуның буйынса был проекттың дәүләт машу проектҡа 100% аҡса бирә. Проекттар ҡайһылар, менә беҙҙең нейҙәрҙә, башҡорт теленә 100% бирмәй результаттарын. Һәм менә шундай проект бар. Иң матур башҡорт һүҙе. Ул проект миңә үҙем ныҡ кәрәк түгел. Сөнки бөтә башҡорт телендә һүҙҙәр матур, үҙҙәренең нейҙәре яғынан бигерәк яҡшы. Һәм нисек әйтеп китәм. Менә һеҙ әйттегеҙ, минең иптәшем Рөстәм әйтеп китте, дистанционна. Бөтә проекттар дистанционна хәҙер үтә. Коронавирус өсөн. Дистанционна ултырып беҙҙең каждый раз кешеләрҙең күҙҙәре һәм нейҙәре боҙола тип уйлайым. Менә беҙҙең бәләсәктә минең әсәйем әйтә торғайны, компьютерҙа ултырырға тырышмағыҙ, күҙҙәрегеҙҙе бөтөрәгеҙ. Уҡытыусылар, бер сәғәт, ярты сәғәт ултырҙың да, ял иттең. Аҙағыраҡ ултыраң инде, берәй сәғәт ял иттең дә, эштәп алдың да, аҙаҡ ултыраң. Шуның менән кешеләрҙең здоровьяһына ныҡ влияй итә проекттар. Һүтәбеҙ менә. Менә Аҫылташ, менә һеҙҙең проектығыҙ, мин үҙем күҙгә ҡараш менән, менә һеҙ мында булһағыҙ, миңә улай еңелерәк аңлатырға кешеләргә. Былай мин үҙемә яҡшы түгел тип уйлайым. Менә еще проект әйләсе бар, башҡорт теленә арналған проекттар күп. Мин әйтеп китәм тиһәм, еще проект дистанцион үтәлә инде менә шиғырҙар. Уларҙың проекттарҙы беҙ видео төшөрөй бирәбеҙ. Ҡайһы кешеләр ул видеоларҙы менән алдатып эшләйҙәр. Үҙҙәре яттамай, үҙҙәренә генә вред китерә. Уларға нейҙәр килә. Менә кешеләр яттаған шиғырҙарҙы матур итеп, улар нисек әйтергә? Әйтәм. Дөрөҫ итмәйҙәр инде. Нечестно була инде. Нисә минең ваҡытым бар? Дағы 1 минут. Еще нәмә әйтеп китәйем әле.
Вот, менә biz электрон форматтарда бөтә балалар вакыт мәктәптәрдә укыйдыр. Без мәктәптә укып, эше дистанцион укып алабыз. Кайлар менә өлгермәйбез нидәргә, менә проектларга. Проектлар бигрәк күп, сыгай баштаналар. Проектлар ада күбрәк сыга. Кирәкмәгән проектлар да күп. Ә кешеләр участвовать итәргә тырыша, өлгерәләр. Өлгерергә тырышалар инде. Мин мөмкин бер проектта гына катнашам. Үзем менә хәзерге бүген. Менә халыкара диктанту узды инде. Улар проектларда мин уже катнашкам. Минең һүзем тамам. Һорауларыгыз бармы? Һораулар бирергә ярамай инде. Һуңгы спикерларга. Зур рәхмәт тыңлаганыгыз өчен. Dur рәхмәт Флорид, dur рәхмәт Рухлы егетләр команда һәм барлык калган командаларда һәм шулай итеп без бүгенге уенды тамамлайбыз һәм һүзнең адагына тагы ла бер тапкыр укучылар һезгә, командалар һезгә һәм укытучыларга зур рәхмәтемде оештыручылар исемнән yetkергем килә тагы ла бер башкорт теле көне менән һәм әгәр дә нидер фикерләр, гомумән һорауларыгыз булһа, уларны бирә алһагыз, еңүчеләрне һәм кайда касан ничек улар буласак икәнен иртәгә, бәлки иртәгән һуңга бәйләнештә селтәрендә Асылташ төркемендә билдәле буласак. Димәк, безнең буласак 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче урын һәм дә инде иң яхшы спикер дигән номинациялар, бер номинация буласак. Һәр берегезгә бүләкләрнең почта адресы буенча без билдәләмә алып җибәрербез. Улар һезгә гыйнвар, февраль айдарына гына минең уйлавымча барып җитер ул. Бу әле яңа ел, әле ярдәм моны эшләү буенча һәр бер катнашучыга сертификат, дипломдар барыгы ла барып җитәсәк. Кемдер безнең белән бер ай дәвамында катнашкан, шуңа тагы ла бер рәхмәт һәм фикерләрегез, һорауларыгыз булһа, әйдәгез, рәхим итегез. Батырлар алдыгайнылар. Сәгатькә бигрәк зур, һезнең проектыгыз бик яхшы. Но мин шул проект, менә һез безнең мәктәпкә килеп үткәрер өчен, һездән килергез өчен һорайм. Акырат гомумән. Мотлак килергә тырышырбыз 2-нче елда. Мин үзем шәхсән Мәскәүдә мин килмәһәм дә йөрмәйм 2-нче яшь егетләр, кызлар барыр дип ышанам, әгәр дә бу пандемия дәвам итмәһә. Вот, булай кирәк ундай сыгыштар җитешмәй быелгы елда. Рәхмәт. Байрас ага, һеҙгә бик зур рәхмәт. Һеҙ беҙҙе күп нәмәгә өйрәттегеҙ, үҙебеҙҙе тоторға һәм без һеҙгә бик ныҡ рәхмәтлебеҙ. Һеҙгә кызлар, йылмайлыктар, һеҙҙе лә күптән күреп торабыҙ, ҡарап торабыҙ, афариндар. Шулай уҡ Учалы районының командаларына шулай уҡ рәхмәт еткергем килә, батырҙарға ла. Флорид, ҡулды күтәр инең. Менә без бит баштан уйнай башланыҡ та инде, һеҙҙең уйынығыҙҙан, проектығыҙҙан. Менә был проектта минең иптәшем бар. Ул башҡорт телен ныҡ яҡшы белмәй ине. Без аны былай алдым. Мин менә көстө спикер һымаҡ. Мин үҙемә иптәшемде алдым. Ул иптәшемде мин башҡорт теленә өйрәтергә тырыштым. Афарин, Флорид. Финалға иттем, килеп еттек. Молодцы, афарин, теге яҡшы миҫал, өлгө, ысынлап та яҡшы һөйләшә башланыгыҙ, бик үҙегеҙҙе тотош яғынан да. Тағы ла шымарырһығыҙ, тағы ла үҫеш өсөн теге урындар бар. Өфөлә күрешеп, Өфөлә бергә киләсәктә ойоштороусы булып китһәгеҙ, ул бигерәк тә шәп буласаҡ тағы ла. Так. Мин дә үҙемдең рәхмәтемде әйтеп китәйем тигәйнем. Байрас ага, һеҙгә зур рәхмәт. Был проектығыҙ бик зур, бик һәйбәт. Һәм үҙебеҙҙе тоторға ысынлап та өйрәтте. Менә дистанционна булғаны өсөн бик рәхәт. Мин әле мыналай Орленокта ятып, һеҙҙең менән бергә була алам. Алай булһа күрешә алмаҫ инек. Шуға киләһе йылға үҙегеҙҙең килеүегеҙҙе көтәм беҙҙең мәктәпкә, беҙҙең районға. Үҙегеҙ килеп беҙгә уйын үткәрергә. Рәхмәт. Рәхмәт, Нәркәс. Һин Орленоктан хатта беҙгә ҡушылыуың өсөн үҙеңә рәхмәт. Ундай теге һине эштән бүлеп ҡушылған. Учалылар бик әүҙем, дыуандар да бик әүҙем, барыһы ла әүҙем. Бер кемде лә кәмһетмәйем. Ысында ла кәрәк тере уйын, сөнки мин уны үҙем аңлайым һәм әлбиттә тырышырбыҙ. Рәхмәт шулай уҡ. Так, тағы ла бармы фекерҙәр?
Мына батырдар команданы шулай кайтып өтүп китер идим. Станислав Тимашев дегенс мен аптырап ойлап койдум. Бул егет башкортча сүйлөшөм мекен деп, гомуман жок мекен деп. Бек жакшы мына башкортча тиги аралашасың, афарин, тиги исимиң башкортча булмагала. Бир карап шуга баргыла хокланып ултырган деп ойлойм. Рахмет. Яхшы бәхәскә инәһең кызлар менән. Батырларса күренеп тора. Ярай, афариндар не булһа, әлбиттә, тере уен булһа, без Өфөлә планлаштырган, Өфөлә йыелып, матур итеп 3 көндүк финал үткәрергә, барыһы менән якындан танышырга, тагы ла өстәлмә осталык дәресләре үткәрергә, әмма бу безгә тулы ушундай дөньялагы хәл, анда мөмкинчелек әлегә бирмәй. Шуңа күрә ошондай форматта гына әле йыгышырга ла була инде. Матур итеп танышып талман, әмма һеҙҙең һөйләгән ваҡытығыҙҙа һүҙҙәрегеҙҙән кемегеҙ нимә менән шөғөлләнгәнен белеүеттек, әүҙем егеттәр, ҡыҙҙар икәнегеҙҙе беләбеҙ. Шуға киләсәктә ниндәйҙер һорауҙар, тәҡдимдәр, ҡыҙыҡлы, нисек кенә булмаһа һорауҙарығыҙ килеп сыҡһа, һәр ваҡыт мөрәжәғәт итә алаһығыҙ. Беҙҙең иптәштәр, дуҫтар шулай бик күп. Үҙебеҙ Мәскәүҙә уҡып йөрөйбөҙ, Мәскәү башҡорттары менән бергә төрлө проекттарҙа, Питер башҡорттары менән бергә эш итәбеҙ йәмәғәтселек өлкәһендә. Уҡырға инеү буйынса һорауҙар булһа, шулай уҡ беҙ барыбыҙ да был яҡтан һеҙгә кәңәштәр биреп китә аласаҡбыҙ. Шул дөйөм әйткәндә, барығыҙға ла рәхмәт. ВКонтакте бәйләнештә селтәрендә һөҙөмтәләрҙе көтөгөҙ. Беҙ һеҙҙең менән тағы ла ошо аҙнала йәки киләһе аҙнала бәйләнешкә сығып, адрестарығыҙҙы белешеп, барыһын да тағы ла теүәлләштерәсәкбеҙ. Ҙур рәхмәт, ҡыҙҙар, егеттәр. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ! Рәхмәт, һау булығыҙ. Sağ olun.